Kanino si Denver? Akala mo Killer map. Babe. Wala Sino? sa amin. Wala sa amin si Denver. Ito yung Killer Babe. Oy, Alam yung mo makaso 300. eh. Hindi, may party yan, may party na yan. Bumak. Oh, Drop mo dali. pangalan nito. Drop mo. wala, nasa lahat pala eh. Dahil lang Mel, tsaka i7 kick ko kayo. Peds, mura to. oh. Alin? Para sa dulo kayo, para sa dulo kayo. 69 attack, 48 Mel, party Mel. Asan? Hindi, para ano. Para sa dulo kayo, madali kayo BA ni ano, Gold. Asan? So, Rical. BA tapos 50 kills lang, no? Penge iba potion. Gold nugget ang 1M? Pero kung ano, So, locker Rical. link. Pero mo Asan? locker link. Wala ako nun. Wala akong locker link. Ito, PM mo to. 1 minute ha, check reg, 1 minute, check reg. Sa may ano sa guild. Ano? Puta, 39 PM tayo kanina, ba't Panik- naging panik ano? mo yung ring, yung panik mo. Ba't naging 38? Costume expiration. May expire na yung costume ko in 1 minute. Papalitan ko na to. Doon na lang sa loob, ano, dito Peps. Oo. Hindi, kahit dito, kaya na. Hindi, mamaya ka na mag-open, ano, done. Lang. Maya ka na. Maya na ako kain. Sige. Yung move speed kasi napaka-importante dito sa ano eh. Sa... Win speed saka attack speed. Uy, sana At all attack attack speed speed. pala oh. 3% no. Uy, ilang ano? percent. Anong attack speed? 3%. Parang yan. nasa na yung kasama nyo, par. Nakasan na yung kasama nyo. Check reg lahat. Ay, kasama mo ba? Kinig ko pa gagi. Sa loob na nga pala ako makapagpalit. Hindi pa naglaho yung ano costume ko. Buksan mo na po to, Pebs, para hindi na abutin next week. Ay, sige. Buksan ko na nga. Tayo na. Para bago mag-start, no? Bakit? Meron na ba? Ano bang ano meron ba? Hindi yung costume ko. Saktong expire pagpasok sa TW eh. Ilagay mo sa locker. Ito na, binuksan ko na. Ilagay mo sa locker yung ano, yung bago mo bubuksan. Art trade. Ayun. Ano Para meron? less hassle. 15 White seconds na lang ninja. eh. Maganda rin tong white ninja eh. Sa loob pang babae. na. Baka maipit ka. Wala sa FS ko. O, baka 250 raw, 300 daw, Winry. Pwede Ay, na yan. 250 isa. Pwede na yan. Taga-dakyo yan, taga-dakyo. Yung 33, no? Oo. Oh, nasa Discord si yun. Utang nasali. Dito ka mo, kasortong. Pasok. Ayaw lang, naipit ako. Ayun. Hindi. Ako rin, naipit ako kanina. Okay, pasok. All tepor. Nasa akin na, dangin na nyo. Okay, rekas agad. Lipatan dito. Ikaw ba naman chuplets eh? 50 kayo eh. Okay, rekas lang. Sige lang, magrecon na. Dali, rekas lang. Okay, may extra FPS pa naman. Rekas. Tara, apak tayo ng red, pre. Na-DC si Gord. Okay, Wow. nagrecon. Apak red lahat. Try 3 to portal red. Dali, pag green natin, pre. Umumak, huwag ka na mag-inspire. Dali, pag green natin, pre. Patiin agad, patiin. Walang inspire ako. Okay, patiin agad. Tien, Low SG. Pala, bilis, low SG. Gago, isa lang to eh. Nasa pamid, pre. Nasa Ay, no, pamid. Pasok mid. Pasok mid, pre. Aga palaway, diretso nyo, Sige, diretso pa palaway. Putang ina, layo. Tulak. Sabi sa inyo, nasa pag-green natin eh. Pajen. Pajene. Gagi, napakalayo ng lakbay natin. Ano ba to? Gago, wala nga, nandun nga sa pag-green natin. Tangina nyo, nag-green kanina yung ano eh. Try dito, oo. pag-green. Balik na. Ay, sige na nga, angatin nyo na nga no crowd. Sige, angatin nyo na nga no crowd, pre. Angatin nyo na no crowd, pre. Sige, angatin nyo na no crowd, pre. Angatin nyo pa, pre. Gaya, angat pa. Ito na, Jenok pa, pre, oh. Gaya, angat pa. Nice one. Sige, baril pa. Gaya, baril pa, boost pa to. Sige lang, baril. Felix Okay, Perlanker, sorry. Putang Tama, ina mo, hindi naligaw makaano, mo. Nandito ako sa may green. Andiyan ka pa, boy ka pa. Patay na. Kaya pala Flashing blackout tsaka Loki. Okay, regas lahat. Tara, apak ng green. Apak green. Wait lang, guard. Labas ka, guard. Tara, apak green. Pati sa kawancho.
Tara, 3, 2, 1. Tara, portal. Tara, paangat sa bungan, pre. Angat sa bungan. Sige, angat tayo. Pababa na sila, pre. Pababa sila. Sige, angat. Sige, angat. Pangat, pre. Putang ina, ito pa isang duplet guild eh. Putang ina nyo. Sige, larigas tayo dito. Patiis ako, wancho, TS. TS. Wala, tara, 3, 2, 1. Tara, baba. Yun lang, putang ina, passive. Ayun. Tara, pa low hydro. Walang makuha ah. Lahat kay Kyler ah. Okay, low hydro, tara, painin. Drop lang ako. Okay, painin tayo. Naksubo, Okay, kain. Painin. Ito, Ito pre, ito gago, ano na, patayin nyo na agad, sige, kuha na ng kill pre. Tangan na ba dito si Jid? Sige, kuha pa ng kill pre. Ito, dadadakot ko pa yung bilang kill pre, sige lang, kuha pa ng kill. Ito, nakapag-geno pa ako pre, sige, kuha lang ng kill, base tayo. Ito, sige, meron pa kayo dyan, meron pa buhay. Grabe tayo. Pre, gamit kayo Roda, next time gamit road pre. Gamit road next time, tara, regas tayo. Tara, regas tayo. Oh, may taga-BA ako. Okay, regas agad. Regas po, tara, apak ng blue, apak blue. Patiis ako, wancho, tiis. Tara, 3, 2, 1, portal. Tara, 3. Dito lang, tapa lang dito, pre, ito, pre, dito lang, tapa lang dito, dito lang lahat sa gilid, sa macro ko lang, pre. Tara, likod muna, blackout muna, sige, 3, 2, 1, go na sa blackout, dito mo lang to, dyan ako lang to lahat, pre. Okay, pagkain na to, pukin ang ina nyo, pang! Okay, pang, likod, harap likod, pre, paling likod, sige, paling pre. Eto, dyan ako pa, pre, sige, ako na ng kill, pre. Okay, kuha pa ng kill, base na, mabilis, pre. Tangina, unti lang napatay natin doon. Okay, okay lang, base na. Clash. Surgan ah. Abot pa ba tayo? Sige, regas. Kaya na naman ang ano ah. Ano na. Okay, regas. Tara, apak tayo ng green. Apak rin. Okay, apak rin lahat. Tara, 3, 2, 1, tara, portal green. Angat tayo, palaway. Palaway, pre, palaway. Hanggang NN to, bilis ha, hanggang NN to, pre, NN pa road tayo, Parod agad, pre. Bilis, angat tanok road, pre. LNN. Gaya, angat tanok road, pre. Angat na, pre. G1 side. Pa G1. Pasok, Tore, pasok. Ay, sige, dito na, G1 na. Dito, C4 pa G1, pre. Gaya, C4 pa G1 lahat. C4 pa G1 agad, pre. Gaya, C4 pa G1. Sige, kain pa. Kain pa, pre. Sige pa, pre. Hanggang pa G1, Tapal pa, lumalabas, pre, oh. Tapal sa mga lumalabas po. Tapal po sa mga lumalabas. Sige, bus pa to. Isa pang guild, tapal pa, pre. Huwag kayo masyadong malayo tumapal, pre. Dikit kayo ng konti. Base na. Bilis, Galing ni base na agad. Tulak. Base na agad, hahabol tayo. Base na, apak blue, pre. Rekas lang ha, wala magpa-portal ha. Ay, wag na mag-portal blue ha. Wala magpa-portal blue, pre. Tara, babakal tayo. Bakal na, galaw na bakal, pre. Parekas agad lahat, parekas muna, pre. Bakal na, pre. Okay, diretso G1, pre. G1 agad, pre. Sige, forward, G1. Grass, G1 tapos yung grass naman. Ay, sa road, hawak road, pre. Hawak road, sige. Tawag pa road. Sulok na, macro ko, pre. Macro ko, eto na sa likod na. Gago, di niyo pa tinigilan. Tara, dito na, pre, macro ko na. Eto na, pre. Tapal sa Samson. Pre. Eto na dyan, pre, oh. Tapal, oh. Gago, takot. Tapal, pre. Kuha ng kill dito, pre. Kuha pa ng kill dito, pre. Asan na kayo? Dito ako. Devil tayo. Sorry, hindi ko napalabas sa sulok. Akin. Asan kayo? Patay na kayo? Ubus na kayo? Basta. Oo. Regas tayo. Lalo, ganda dito, nagkakagulo. Regas, apak ng blue. Apak blue lahat. Patiis ako, wancho, patiis. Okay na lahat, may buffs na lahat. May buffs na. Tara, 3, 2, 1, portal blue. Eto, pre, i-cut nyo, pre. Dito lang, cut na, pre. Cut nyo na. Dito lang, walang lalabas mo. Putang ina nyo, dito lang. Tara, 3, 2, Tore, dito pa, Tore, pre. Tangin, pala, gagawa, okay, lalabas siya. Sige, baba na NN. Sige, flashing, baba na NN, pre. Pareso, baba na NN, pre. Okay, baba na NN. Baba muna sa NN, pre. Kain muna kayo sa NN muna, pre. Tang ina.
Enen pa, babain nyo, sagad yung pre, gago, nasa road pa lang kayo, bumaba kayo pre, ibaba nyo pre. Ibaba nyo, kuha ng kill, sige, ibaba, kaya niya pre, kasi huwag kayo matatakot. Kaya sa likod Huwag kayo natin. matatakot. Kaya pa, base na. Ang sarap ng blackout to, 99 kills. Putang na, halos magkasing dami. Nareso ako. Sorry. Pwede mag-mid. Apak mid. Asan sila Enen? Wala ko dun eh. Apak lang pre. Sige, apak lang. Flashing Pre, friend, Enen, Sige, flashing apak friend. lang. Tara, 3, 2, 1, portal pa Enen na. Ito muna pre, ito muna nasa mida. I-clean up nyo muna to nasa mida. 3, 2, 1, pa Enen na. Takbo na pa Enen pre. Enen na, bilis. Enen na pre, oh. Enen na. Kuha lang ng kill pre. Sige. Lumabas na kayo, lumabas na agad. Labas na pre. Labas na. Ito pa pre, blackout pa, tapal sa blackout pre. Yeah, tangat ng mga blackout pre. Sige lang pre, blackout pa. Sige, gusto. Guys, putang na, ipitay, base. Hindi ko pa napatay. sorry. Hindi ko lang pinagagawa ako dun ah. Hindi na babe. Salubong ko na. Pinalitan nata ng blackout yung mga putong. Base. Long run, ito apak blue. One shot pati sa one shot. Apak blue lahat. Apak blue lahat. Hagi, pati hagi. 3, 2, 1, tara portal blue. Dito lang muna pre. Feeling ko may lalabas sa isang guild eh. Tara, 3, 2, baba na. Clashing pa to sa baba. Hindi ko daan. Baba. Sige, baba. Yan. Makakainin natin yan pre. Babasay pre. Basay, tutok mid pre. Tutok mid muna pre. Okay, tutok mid. Kakita pa Geno ko. Sige, tutok mid pa pre. Lumikod. Ginanyan. Sige, amon lumikod dyan. Tangina kahit ka 10 likod dyan. Okay, base tayo. Dapat pala, cleaners ko na yung blackout muna. Oo. Okay. Regas. Apak nga green pre, para hindi tayo malikodan. Apak rin. Matiis ako, Wancho. Apak rin. Apak na lahat pre, Tara, 3, 2, 1, portal green. Tara, pa DB tayo pre. Tara, low hydro. DB daw, DB. Gulo, Low hydro nga. Low hydro. Sorry, dito lang, low hydro lang. Image daw Tara. sa likod. In 3, 2, 1, go na pa Enen, pre. Sige na, kaya na Enen, pre. Kaya na to. Gina, pre. Forward pa, pre. Forward pa, pre. Sorry. Sa likod natin. Sila tayo. Okay lang yan. Sandwich kami guys. Regas. Uy. Uy, nauna na tayo. Sige, regas. Sundutan natin to. Okay na lahat, pre. Okay na. Tara, apak rin. Bilis, apak rin, pre. Apak rin. PS, bayabas. Tara, 3, 2, portal la. DB agad. Ay, low hydro agad. Low hydro. Bilis. Ay, isa lang Low hydro. Sige, low hydro na. Sige, low hydro na, pre. Hanggang dyan na. Hanggang Enen na to, pre. Kung may makita na pula. Ito muna. Blackout muna, pre. Gay, blackout, tang ina nyo. Puporma pa kayo, mga tanga kayo. Gay, pa Enen na, pre. Gay, regas nyo. Running regas. Enen na, pre. Enen na. Sige, Enen muna, pre. Kaya nga tingnan mo. Panokrad, pre. Agi, Ito, pre, TS. clashing. Ito muna yung mga nanggagaling sa Torre muna, pre. Mga nanggagaling sa Torre muna. Nanggagaling lang sa Torre. Pre, ito lumalabas sa pre, oh. Nandito na, base na. Oo, napapakain ko na. Kumakain na mag-isa. Sige na. Okay, base. Magpapano tayo, pre, bakal tayo, ah. Relax lang, ah. Okay, dito lang, pre, macro ko lang lahat. Sagad, pre. Okay, patis ako. Okay na lahat, pre. Okay na lahat ng party. Pasabi agad. Galaw-galaw. 3, 2, 1. Bakal. Pasipor, ha. Pasipor agad. Pasipor, pre. Okay, sipor, pre. Sipor na. Ito na. Okay, kain agad, oh. Kainin agad. Patore na, pre. Patore. Okay, patore. Okay, tapal. Patore. Papasok na. Pasukin nyo. Putang ina. Pasok pa, pre. Okay, ito na Geno, pre, oh. Okay, pasok pa. Tangina kasi dami nyo dyan nagtatambay, pre. Huwag kayong tumayo dyan. Okay, pumapatay pa. Pasok kayo, pre. Pasukin nyo, gago.
Ang dami natin, no? Putang ina, nakakakonti tayo. Okay, regas. Tara, apak blue. Apak blue, pre, apak blue. BA. Pati sagad ako, Wancho. Tara, 3, 2, 1, portal blue, G1 lahat, pre, G1 lahat, pre, G1. G1, pre, G1. Okay, Tore mismo, malilingkuran ko lahat, pre, oh. Tore mismo, pre, Tore mismo. Okay, Tore pa, pre. Tore pa. Okay, Tore pa, pre. Tore lang, pre. Regas tayo dito, tutok dito lahat, pare kasi lowliness, pre. Try 3, 2, 1, baba tayo, NN, pre. NN pa mid, pre. Pare, paano nga regason pa mid, pre? Pamid. Mid Pamid. clashing. Sige, forward na pa mid, pre. Okay, forward na pa mid, pre. Follow hydro side, pre. Follow hydro side, pre. DB side, low SC side, pre. Sige, low SC side, pre. Nakapag-gen pa, low SC side, sorry. Low SC side, pre. Akin to, sorry. Sige lang. Low SC pala. Nakadami tayo doon, Kaya nakadami nasarap ako. ako. Inano ko na rin. Hindi, low SC talaga dapat wala. Low SC dapat yung balak ko sabihin, pero low hydro na sabi ko. Wait. Okay, regas. Tara, apak rin. Maganda clash, apak rin. Yun, Okay, apak rin. Apak rin, tara, 3, 2, 1, tara, portal green. Pare kasi ng loneliness. Tara, pasok tayo, low MP pa mid. Elbow left lahat, pre, left lahat. Elbow left lahat, pre, left. Andito pa, pre. Ito, pre, tapalan nyo nang gagaling sa low SC. Oh, pamid na, pre. Ito pa, blackout tayo sa blackout pa, tapalan nyo pa yung blackout. Kaya pa sumapal. Kaya. Okay, kaya pa. Sige, ubusin niyo blackout, pre. Sige, ikaw pa ng kill sa blackout, pre. Kuha pa ng kill sa blackout. Nice run tayo doon, nice run. Kilig Ang sila. ng rice run. Ay, gago, oo, nice run. Nakasekwenta tayo. Rice run. Okay, regas. Parang clashing. Okay. Tara, apak ng green. Madili ko na natin to. Apak rin. Apak lang. Regas nyo muna, walang regas, oh. Regas nyo muna, tara, 3, 2, 1, portal, low hydro tayo, low hydro pa mid. Ito, pre, low hydro pa mid. Sige, low hydro pa mid. Ako na bala sa Tuskar, low hydro pa mid na. Okay, low hydro pa mid, pre. Nasa likod na, low hydro pa mid. Ala. Ito, pasok mid, pre. Dito na blackout sa likod, Blackout na sa likod, Sige, mid lang muna, pa-DB lane. Okay, pa-DB lane. Tapos harap likod pagkaubos, Oh, harap likod na, pre. Ito na, pre. Nasa likod na natin, Nasa likod. Likod, blackout. Likod blackout, pre. Okay, takot ka pa blackout, pre. Likod blackout, oh. Okay, ubus pa to. Ay, one base tayo. Ang cams yun, blackout. Nasa front biglang nag-bounce. Tangina, nag-buff sa Geneno ko, eh. Nag-easy mo. Naka-buff yun. Tab yun. Kams, huwag ka kabahan. Nagbabops ka. Tara, apak rin. Okay, apak rin, Tara, 3, 2, 1. Portal green, low MP natawa siya. Low MP. Pasok mid, Up, dito lang, low MP nga lang, pre. Low MP lang. Ito, pre. Ito, na-clashing na to. Left pa kapal, pre. Tangina. Sige lang, di na gumalaw ang karakter ko. Sige lang, pre. Puta, may tumatawag pa. Na meron pa. Nililikuran tayo yun. Blackout talaga to. Sige. Kinanginan, hindi makarami. Targetin mo nga yung blackout na yan, sir. Sir, gawin mo, sir. Kung isa lang magpakamatay sa atin, tapos abangan natin yan sa likod. Ang ganda ng pwesto ko doon, biglang nasa likod ng mga walang ya. Tara, apak ng red. Sige, tangina, pag nalikodan pa tayo dito, ewan ko na lang, Apak red lahat, pre. Parikas mo na. Tara, 3, 2, 1, portal red. Abangan mo nga yan dito, sir. Red lang, pre. 10 seconds, 10 seconds. 10, 9, 8, 7. Tara, forward na tayo. Hindi na po portal yun dyan, pre. Daloha yun. Diretso tayo, TN na. Ito, pre, ito. Ito, Nasa dibiliboga. TN lang muna, pre. No. Tara pa. Ito, low MP, pre. Nasa low MP. Klasin nyo nga yung low MP, pre. Okay, klasin nyo yung low MP. Okay, Narangan ko yung monkey. Sige, dalawa tayo dito. Kami patay dito, Sige, dalawa tayo dito. Ito, pre, putang ina, wala akong ano, pre. Sige, Walang dami.
Nabata kami isang party, oh. Okay, regas tayo. Ang ina, puro brawler tayo doon, sir. Hindi natin natulungan yung ano. Oy, gago pre. Kami na ni Art pre. Art, ikaw na nga lang sa likod. Oo. Putang Parang tamlay ni Art ngayon ah. Broken eh. Tara, apak red. Pa, one shot patis ako. Apak red. Pa-MH din ako. Pa-MH tapos TS. Tara, 3, 2, 1, portal. Dito lang pre. Wala yung blackout pag green na. Parang Tara, taxi pre. Ay, dito na pre. Wag na dyan. Dito na, patiin. Parang killer bait. Tiyan lang ha. Tiyan lahat na pre. Tiyan lahat. Tara, go na. Palo IP, pre. Low IP. Sige, low IP. Kaya nagad low IP. Ay, putang ina na DB ako. Saan ako na DB? Sige lang pre. Low IP. Kabilang side naman. Kabilang side out. Galing mid. Portalan pa natin. Portalan pa natin, pre. Portalan natin. Sa green natin. Galing mid, tapal lang mid. Papuntang mid. Wala. Papuntang mid. Dito lang na, tara. Dito lang muna, tara. 3, 2, 1. Pamita, pre. Left, right elbow lahat. Right elbow muna, pre. Okay, right elbow muna. Sige, tas meron pa sa likod niya, pre, ha. Okay, kuha lang kayong kill, pre. Kuha lang kayong kill. Nice one, sinong TS yun? Tangina, 1-2, gago, sarap mo. Sarap mong kagatin sa, sarap mong nilikatirin. Okay, regas tayo. Sayang, kung nabatak mo yung tatlong yun, ubos natin Balin yun. po. Balin na. Hello, tangina, pinasugo pa nga. Dashing pa rin dun, sir ah. Sige, apak rin. One shot pa TS nga nun, one shot pa TS ako. Tara, 3, 2, 1, tara, portal green. Tara, low MP ha. Elbow lang to, nasa elbow lang to ha. Okay, diretso, pasok na, mid mismo, pre. Okay, mid na mismo, pre. Okay, mid na mismo, pre. Mid low hydro side, pre. Okay, low hydro side, pre. Okay, low hydro, labas na low hydro, bilis, labas na low hydro, pre. Walang sasayangin oras, pasok bakla. Ito, pre, kaliwa, kanan, blackout, pre. Galing green. Ang dami pa. Yeah, galing green, na pa, pre. Tapal lang mid pa, pre. Tumapal lang mid pa, pre. Bilang kuha lang ng kill. Kuha pa ng kill, gago. Makakuha pa tayong kill dito, pre. Tangina, gago, nakakuha Kawin, pa inubos tayong pa kill. nining. Sige lang, pre. Ito pa isa pang mid. Dumadamage ko lang napapatay. Oy, gago. Dominating lang. Okay, regas. Tangina yun eh. Tangina. W09, gago. Wala kayong future sa blackout dito, kayo magkaka-future sa akin. Tara, apak red, pre. Apak lang, hindi magpo-portal, apak lang, hindi puta. Sige na nga, portal lang, nag-portal live eh. Tara, 3. natin yun. Kaya nga, tara, 3, 2, 1, tara, go na pag-green natin, pre. Kaya nga, tangin na kasi. Huwag kayo mag-portal, pre. Sinasabi ko naman, tara, pag-green na natin. Sige, pag-green na natin. Kaya pa itong pag-green natin, pre. Makakabol pa tayo. Pag-green natin, pre. Pag-green natin. Mid, Sige, hydro side. Sige lang, Mid, pag-green muna. Hanggang pa hydro side. Sige, diretso na, pre. Diretso na. Lahat muna na nasa labas, pre. Ito lahat nasa low hydro, pre. Lahat na nasa low hydro, pre. Lahat na nasa low hydro, pre. Low hydro muna, low hydro, pre. Low hydro. Pre, low hydro pa, pre. Yung ano, Kinang sige ina, na. sino yung Tuskar yung Tuskar. Ano na ito yung Tuskar? Ang ina yan. Nakapwesto yung Tuskar. Gago, pre, wag niyo muna pasukin yung mid pagka ganun. Sige, rekas tayo. Next time, pre, wag niyo pasukin yung mid agad. Wag niyo muna papasukin pagka ganun. Hayaan niyo si Tayo Art, pre. maglaway ah. Sorry na, binalagan. Ano? Okay na lahat, pre. Rekas agad, ha. Mapa-aperay tayo, ha. 3. Okay na, 2. 1, aperay. Bilis, aperay. Palower agad, lower. Epen agad, ha. City, Mumak. Okay, pa-epen, pre. Ito, lower eye muna, pre. Pabaklaan, pre. Pabaklaan to. Diretso tayo, baklaan. Ay, ito muna, pre. Ito muna. Loki muna, pre. Okay, Loki muna, pre. Loki na. Sige na, siguro sa Loki. Forward na sa Loki, pre. Okay, forward na sa Loki, pre. Ang dami na wala ako Pa-30 side na na lahat ng paro. Okay, pasok bakla, pre. Bakla na. Ay, likod muna. Sige, teka lang, putang ina, hindi mapatay itong dalawa. Magpa-aperay, Blackout. Okay, base tayo. Okay lang, nakadami tayo. Base.
30 Revengers ah. Eto pre, tara apak green bilis, apak green pre. Apak green dali malilikutan natin lahat sa green pre. Paregas. Ramp. Tara 3, 2, 1, portal green, epen agad pre. Epen pre. Okay, kain agad pre, kain na pre. Epen. Palo hydro pre. Okay, palo hydro pre. Low hydro na. Low hydro pre. Low hydro ito hawak ko pre. Pre, low hydro. Okay, low hydro pa pre. Tangina ko lang buhay dito. Yawa. Nalikod kami. Nakaw kuha ba? Ipit ng ano, regroup. Hindi na ako makakila. Dali. Ako pala yung patay. Sige lang, regas pre. Regas. Upper hydro pre. Wala magpo-portal green, upper hydro. Nasa upper hydro lang yung klaseng upper, nasa lower hydro yung klaseng pre. Baba. Epen pre. Epen agad pre. Epen. Epen pa pre, epen pa. Sige, pilit yung epen pre. Angat pre. Galimate. Harap likod pre. Paling likod lahat pre. Paling likod pre. Sige, kaya pa to. Kaya pa pre. Hindi kita naligtas, Ark. Sorry, hindi ko nakita yung bill pre. Gagi, magaling dumiskarte bill na brawler. Laging ganun Bakit yun, pa, no? dumidikit sa pader tapos tsaka papasok. Regas agad. Tara, upper hydro ulit ha. Upper hydro na pre. Parekas na lang. Running rekas yung mga nandyan pre. Tara, upper hydro. Epen agad pre. Epen pre. Sige, kain agad pre. Epen lahat pre. Epen lang ha. Baklaan niya. Ito, nadakot ko baklaan pre. Sige, baklaan mo na pre. Baklaan mo na. Dapat dyan ba pre. Baklaan. Tangina, salamat sa MH. Sige, kuha tayo kill dito pre. You said. Gago. Ito. Okay, kuha tayo kill. Okay, kuha tayong kill pre. Sige, dakot lang pre. Ito pero, ang ilabas yun na pre. Ilabas ang puwet. Sige lang pre. Kuha pa ng kill pre. Ito nasa 30 side pre. Nasa 30 side. Gago, di ako pinansin oh. Putang ina, napansin na. Base na. Ito pa oh. Pujin mo. Tulungan mo ako dito. Tangina mo. Sige, tar. Ano? Tangina mo. Patay na ako, gago. Umuwi ka na. Base. Ang ina cooldown pre, yung dash club ko pala. Sige pre. Putang ina mo. Regas. Regas lahat. Paregas mo na ako. Apak rin. Pa-image ako. Apak lang green ha. Susundan natin yan ha. Apak lang green ha. Tara, sundan nyo na pre. Go na. Upper hydro. Kaya upper hydro pre. Palower na pre. Lower na pre. Baba na lower hydro. Sige, baba na pre. Isama nyo yung Samsung pre. Wala papalagpasin kahit sino. Pre. Ito pa pre. 69 pre. Gay. Kuha pa ng kill pre. Ayan pa, isa pang guild pre. Gay, kaya pa. Kuha lang ng kill pre. Ito pa rin, nadakot ang Peggy Killer. Ito gago, dami ko dakot pre. Tayo. Tangina. Ang layo na po. Tangina, pang is back. Hey, regas. Apak ng. Walang aapak ka. Papa-upper hydro tayo lahat ha. Parekas ako, ram MH guard. Tara, upper hydro pre. Baba na agad pre. Baba na pa, Epen side pre. Epen side pre. Ayun na pre. Gago yung brawler. Tapal mid lang. Tapal lang. Dito lang lahat sa gilid pre. Dito lang lahat sa gilid pre. Dito lang kayo lahat sa gilid pre. Dito lang kayo. Lumalabas pre ha. Lumalabas yung isang guild ha. Okay, tapal lang. Sige, kuha lang ng kill pre. Tangina na intep ako pre. Kailangan kuha pa ng kill pre. Sige, baril lang. Right click pre. Ibaon nyo lang yung right click. Ibaon nyo lang si Shiki. Mikot, yawa. Gago, si Shiki tayo. Basta tayo Shiki oh. Ubus ko pre. Sige, kuha pa ng kill. Sige, kuha lang ng kill pre. Nice one, Kyler. Sige lang pre. Sige lang, kuha pa ng kill. Sige lang, Kyler. Putang. Ang baba ng AQ ko. Hindi ako tumatama sa mga Eva. Okay, base. Tangina. Hindi. Okay, regas. Dito Parang talaga, pako, pre. malambot tuhod mo eh. Parang pako. Dito talaga nagkamayan, malambot tuhod mo eh.
Tara, apak green, pre. Apak green. Apak na, pre. Apak na, bilis. Apak na, pre. Apak na. 3, 2, 1. Tara, portal green, pre. Portal green. Tara pa, Epe na. Malilikodan natin, pre. Epe na agad, pre. Yung mga nandiyan, sa harap nyo muna. Mga nasa harap nyo muna, pre, ha. Gana. Ito, blackout sa likod, ha. Blackout sa likod, ha. Mag-aubos sa harap, ha. Ako na bahala sa blackout, pre. Ako na bahala dito. Gaya, ako na. Tangina, pre. Ilang na-answer nila ako, yawa. Gaya, kuha pa ng kill, pre. Kuha pa ng kill. Tangina tep. Tooks. Gaya, sige lang, quiet. Tayong tatlo dun ah. Ang yan. So, Lupag ha. sige, may tayo. Ang hindi ako makapatay ng marami ah. Okay, base. Walang clashing na, tahimik na. Tara, apak rin, pre. Bulong lang, 3, 2, 1, portal green, pre. Ito, nasa harap na natin, malilikodan natin na. 3, 2, 1, Epen. Takbo na, Epen, pre, gago. Kakain na mga tite. Epen na, pre. Epen pre. Epen lahat, pre. Epen muna, Epen. Hanggang low hydro, pre. Oh. Low hydro, takot ko na low hydro, pre. Sige lang, pre. Huwag niyo papasukin muna yung baklaan, pre. Ay, di, Pasukin niyo pinasok na. nila. Sige lang, pre. Putang ina mo, kuha lang dito kill. Kuha lang mo na kill dito. Pasok baklaan, pre. Baklaan na. Tangina, wala Sayang. sa baklaan. May ba tong... Inang bilyon. Kitang-kita yung set dun. Tangina, sayang yung art. Dagon, dami na compress dun. Kinain Purihin ko nyo na. walang ano. Purihin nyo naman si Art, pre. Putang na, sad boy eh. Para ganahan. Pagkain nyo naman. Eh. Hey! Apak rin. Yung kills nyo galing sa skull niyan eh. Uy, swerte. Apak rin lahat, pre. Tara, 3, 2, 1. Portal green, pre. Portal green. Dito lang, pre. Green lang muna. In 3, 2, 1. Go na pa, Epen, pre. Epen na. Remake tumak. Epen na, pre. Epen muna. Ito muna. Pabaklaan, pre. Pabaklaan. Dali. Ay, putang ina. Kapal na ito, gago. Ge. Diskarte lang, pre. Diskarte lang kayo. Putang ina, pre. Lohay muna tayo. Ito mag-aano sila sa Low eye lang. Ay, yawa. Sige lang, pre. Low eye lang kayo, ha. Magka-clash yan, ha. Suntot lang. Sige, suntot lang. Sige lang, pre. Push yun na, pre. Push na, pre. Sige, push pa. Sige, push pa, pre. Okay nang ina, dominating Sige, lang. push lang, pre. Bumalik. Sige, dinibi ko. Tangina, bobo to mga blackout, to. Pinagdidibi ko yung mukha, susugod pa kayo, ha. Tangina nyo, ha. Dominating lang. Sino kasama ko nung sumugod doon? Ako. DB sila, eh. Balik. Sige, Oy, CW ha, walang mag-out. Tara, apak rin, pre. Apak rin. Par, nasa na yung kasama niyo, par? Apak rin. Tara, 3, 2, 1, portal green lang, ha. Green lang, pre. Green lang muna, pre. Green lang, walang gagalaw. Green lang. Asan yung clash? Ay, Tara, bakit green ako lang, pre. Dito, sumulok ka kayo dito sa akin. Macro ko, pre. Macro ko. Nasa 30. Ito muna. Ito na, sa likod Wait natin. na, pre. Ito, sa likod muna, pre. Likod muna. 3, 2, 1, likod na, pre. Go na, pre. Go nyo na, pare. Okay, go nyo na, pare. Go pa. Sige, go pa, pre. Putang ina, meron pa sa likod. Okay, kuha lang ng kill, pre. Ang ina, napalaman tayo. Tagal Anlian mo, natin. gago ka. Hindi talaga pwede yung ano, pre. Mag-stay tayo. Hindi pwede. At ginalaw mo na. Hindi, okay. Pepen Tinesting ko lang! Plato. Rigas. Ram. Apak rin, ha. Puta, kahit dyan yung clash, ha. Putang ina nyo. Didiskartehan nyo to, ha. Tara, 3, 2, 1, portal. Palo IP muna. Ito, nasa low IP. Sige, go nyo. Tikitan nyo, pre. Ginagawa nyo na, pre. Putang na, wala nang oras na pumawi. Sige lang, pre. Palo IP pa. Sige pa, kain to, pre. Pamid. Dadyan na lahat na sa mid, pre, oh. Pre, yung maya. Sige pa, pasok mid, pre. Sige, pasok pa, pre. Sige, pasok pa, pre. Yan, nakaka-skip Tangina, isa pa. RG pa, pre. RG pa. Sa likod mo, Court. Sige, RG pa. Ay, gago. Putang ina, papatay pa ako. Yun, triple kill special force. Gege, kuha lang ng kill, pre. Boy pa kayo? Wala na po. Patay mo. Oo, kung papamatay na ako, wala na kayo, eh. Putang ina, lahat pa na tumira sa akin, na-DB ko pa. Walang tumatama, eh. Tumama yung Geno ko, gago. Sige, rekas tayo. Ay, oh. Apak na ng green, pre. Apak rin na kayo. Sige, apak rin, pre. Parekas ako kahit trump MH lang. Okay, 3, 2, 1, portal green, MH, portal green, pre, Palo MP, nasa low MP, pa MH ako, pre. Low MP.
Okay, palo MP, pre. Palo MP. Sige pa, palo MP. Grass side naman po. Itong bio. Okay na, pre. Pupunta na ako Nasa dyan. toilet. Ay, gagoy! Aysan sila, aysan pa. Portalan natin. Portalan pa natin, sige, sa portalan pa na. Ah! Gago, di ako tumama. Uy, Okay, base tayo. didibok ko lahat. Tang ina mo. Meron sa lubak. Meron, classic lubak, classic lubak. Gay. Apak nga ng red, pre. Apak red. Pare pa. Apak red lahat, apak red. Pa 3, 2, 1, portal red, pre. Portal red. Pare pa. Tara, go na tayo, pre. Pa-taxi, ang daan, pre. Taxi, ah. Okay, taxi, pre. Pag may kalaban dyan, i-go nyo na. Wala. Okay, sige. Diretso nyo lubak, pre. Low MP. Lubak, low MP, pre. Lubak, low MP, pre. Okay, lubak, low MP, pre. Okay, lubak, low MP, pre. Wala. Pa-green natin. Wala pa rin. O, tara, Wala. balik tayo pa low MP, pre. Meron. Konti. Tara, blackout, pre. Dito na blackout, oh. Okay, diretso nyo sa blackout, pre. Pa-epen. Diretso nyo. Sige, diretso nyo, blackout. Okay, diretso nyo. Harap lang. Huwag nyo papansin yung likod mo na. Harap lang. Okay, base tayo. Base tayo. Galing ng ano, bumaba. Tara, magulo dito. Apak ng ano, pre. Apak mid. Okay, apak mid. Tara, 3. Okay na. 2. Hindi pa. May patay pa. Sige lang, pre. 3, 2, 1, portal mid na, pre. Portal mid. Sige lang, portal mid na, pre. Low MP po. Low MP. Pa epen. Eto, nasa low MP lang, pre. Nasa baba lang, pre. Okay, nasa baba lang. TN mo na. TN side, pre. Yung ano, pre, tangina. Sige, pa low MP na, pre. Epen, pre. Portalan natin, pre. Epen na. Okay, diretso, pre. Okay, diretso pa. Pag-green natin, pre. Okay, sabungan side, pre. Likod, paling likod, pre. Okay, paling likod. Gago na-attack pa, pre, oh. Ang inang yan. Putang ina. Okay, base tayo. Okay na nga ng blackout yan. 600, puno. Oh, Sino? Sisay, kakabalik ng pit agad. Apak mid. Sige lang, apak lang. Ilang seconds? Apak mid, ha. 3, 2, 1, portal lamid, pre. Dito lang, pre. Tara, palo hydro. Ito, sumabaya. Samson, ha. Putang, magulo to. Magdugong laban to. Go na, pre. Go nyo na, pre. Dito mo na, pre. Sige, hawak na, pre. Sige lang, pre. Sige lang. Ito pa, pre. Ito, sa side ito, pre. Ito, hawak ko na lahat, pre. Sige, pakuha pa ng kill, pre. Kuha pa ng kill, pre. Okay, kuha pa ng kill, gago. Ang dami po. Tulak, Reso, tulak. Putang ina, ang lapit ko mo ko na Reso. Okay, kuha pa ng ina mo, hagi. Sorry. Ang inang yan. Dome-dome lang. Saan ka na ulit, Romelo? Regas. Ano naman? Regas. Copy. Apak blue. Apak blue lahat, pre. Paregas mo na. Mage po. Mage ako. Okay na. 3, 2, 1. Tara, portal blue. Baba na, pamid tayo. Pamid. Okay, paregas na lang. Running regas. Pamid na, agad, pre. ST side, pre, ha. ST side, low ST side, pre, ha. Okay, sige, pamid. Ito, low ST side nga. Tama, positive. Nasa mid na mismo. Ito, low ST side pa pala. Tangina, na-geno ko pa, pre. Na-geno ko pa. Tangina, sayang. Sige lang, W09. Sige lang, pre. Mali. Sabi sa inyo, pre. Gago. Ang daming pumaling na naman. Sige, kuha lang ng kill. Pre. Huwag kayo mawala ng pag-asa kung wala kang kill. Base tayo. Kung nandun sana kayo lahat sa low ST side, pre, natapalan natin yung Samson. Ang daming pumaling dun sa Palo Hydro side. Nakita ko. Putang ina. Baliktad yung utak. Putang ina, mga Biling. Mga bobo! Oy, Apak blue. Pa-image ako, pre. 3, 2, 1, tara.
Rekas ha, parekas yung loneliness, portal blue, tara baba na pre. Pamid agad pre, pamid agad. Mid lang mismo, wala papaling sa mga elbow. Mid lang mismo High side, pre. low side. Low hydro side. Okay, low hydro side pre, low hydro side May pre. galing ka na. Eh, sige lang, low hydro side pa, low hydro side. Sakto. Yung yan. Okay, okay lang, nakakuha kayong kill, nakadami kayo dun. Bobo ni Art. Ilan yung dami? Saan? Bobo ni Art. Tangin na. Rekas tayo. Tangin na yung sorto, no, gago, nagbibiwan na yan. Kikita sa guild, gago ka. Apak blue. Lang eh. Apak blue. Tara, 3, 2, 1, portal blue. Baba pre, baba. Babakal yon yung ano. Pala. Tayo susundan nun eh. Nino, sige lang pre. Enen nga, pakapalenen, wala namang klaseng eh. Tara, Ito sa pakapalenen muna. Sige, pakapal lang. Tara, 3, 2, 1, go na. Pasok na pre. Pasok na sa mid mismo. Ay, sige lang, mid na kayo mismo pre. Kami na bahala dito. Sige, mid pa mismo pre. Sige, mid pa mismo pre. Mid pa mismo. Umig na, sa kaliwa ka. Ha? Hindi, kinainarang ko nga para hindi na makapunta sa inyo eh, para makapag-mid kayo. Tapos, sumabay yung iba. Pares Ako yun. Gago, ang dami pa nakuha ng EJ oh. Nice one EJ, sige EJ. Palabas na yung BS, yun lang. Sige, labas ng betlog mo, EJ. Ano, matay. Nilabas yung betlog. Sige, rekas tayo. Ilang seconds? To. O, tara, apak green. Okay na, regas yun agad yan. Tara, 3, 2, 1, portal green. Low hydro, pre, low hydro ha. Low hydro, pre, low hydro. Sige, low hydro, huwag nyo napapansinin to. Low hydro na. Low hydro, pre, low hydro. Papaklaan, pre, baklaan. Pasukin nyo na! Eh, baklaan na, pre. Okay, baklaan. Reson agad. Ito pa, gago. Ito pa, blackout ha. Okay lang ina nyo, blackout kayo. Wala kayong mga bumps, gago. Tatakbo kayo dito. Okay, bata pa lang ha. Okay, dito lang ha. Tapa lang dito. Sige, dampot lang. Tumampot dito, pre. Okay, dampot lang. Gago na, pre. dapat ako. Okay, labas na low hydro. Labas na low hydro. Yung ibang center nga dito. Nice one, low hydro. Low hydro, pre. Low hydro. Meron na sa likod. Low hydro na kayo. Low hydro kayo, mag-low hydro. Tangina kasing yan. Ayaw nyo mag-low hydro agad. Sa low hydro naman ah. Puto, kay mate. Hindi, ang daming pumunta doon sa 30, putang ina. Nagsakripisyo na nga ako doon. Gay ko wala ng kill. Kuha pa ng kill. Ang hinawakan ako. Blackout, magpa-upper ah. Asan? Ito, na-TV na sila. Yan o, nag-low eyes sila. Entry! Okay na, may rekas kayo, pre. Pa-upperay kayo, ha? Sige, pa-upperay. Takbo na, upperay, bilis! May rekas o wala, upperay na kayo. Kahit wala ako dyan. Sige, upperay. Ano yan, blackout, ha? Sige, upperay. Bully yung mga lintik na blackout na yan. Ako na bahala, nandito ako sa likod. Upperay na. Sige, upperay. Sige, baba na, pre. Baba, sige, low high. FS sa amin na. Yung FS sa amin na sa unahan. Loy. Rigas. Ito na. Boost Okay, na. Okay na. Tara, pag green na. Ay, gago, meron pa. Meron pa. Ito pa, pre. Ito. Gago, nag-gain ako pa, pre. Okay, ko pa ng kill, pre. Ano pala yun? Wala sa galleries. Ako na yung Ito, granite. gago. Okay, ko pa ng kill, pre. Low high side, Yung pre. kana, napigilan na ako. Ay, Siran sa base, gago. sayang. Ano na? Cancer. Sa base. Isa napatay ko. Dami kong kinakat. Okay, base tayo. Labas-pasok ka lang. Damay ba't parang- pati Diablo. Ba't parang umiiyak, Art? Oh, Apakrin. gago ka, pinalala nyo pa. Entry. So, portal green. Sige, portal green. Okay, pa-epen na. Epen yan, low hydro. Pamit, galing sa low mga hydro. na. Sige, low hydro. Ito, tapal mid. Ang meron na naman sa likod. Okay lang yan, tangina. Anlilikod sila para makahabol naman. Hindi, iba yun, iba. Hindi, Okay, ano base tayo. yun? Low key. Lucky. Lugi. Ay. Rekas. Dala kayo? Rekas. Ilang seconds ka pa, Mel? 1.
Okay, recast. Tara, apak ng mid, apak nga mid, pre. Apak mid. Tara, in 3, 2, 1. Portal mid, pre. Portal mid. Low hydro agad, low hydro. Low hydro, pre. Ito, positive. Lahat mo na nasa butas, ha. Okay, low hydro na. Lahat na sarap, pre. Paluhay agad, pre. Nabigla to. Nashock sila. Low hydro lang, pre, ha. Dito lang, pre. Macro ko lang. Ito, baba. Ito, galing Three. green. Galing green. Ito muna, pre. Tara, 3, 2, 1. Go sa RG, pre. Galing green natin, oh. Galing green natin. Sige, nakat yan. Galing green natin. Forward niya, pre. Ito yung song. Sige lang, pre. Yung song pa. Sige lang, pre. Kuha pa ng pag-green. Pag-green. Flashing. Ayo. Green mo na. Green lang. Sige, nakaka-cancel ko lahat to. Gago. Hindi ako pinapansin dito. O, diba? Tangina nyo, ha. Ayaw nyo ako pansinin, ha. Tangina nyo, ha. Ayaw nyo ako pansinin, ha. Kailer. Okay, regas. Sige lang, regas lang. Okay, sige lang, kuha pa ng kill, pre. Okay, base tayo. Bago, highlights ko yun. Putya. Naka-record guard. Oo, 0-2. Uy, uy, Sinachat down ko yung highlights ko. Okay, regas tayo, regas. Para damage ako, pare. Tara, apak rin. Para damage po. Apak rin. Para damage ako, wala pa aura damage, ha. Try 3, 2, 1, portal green. Okay, pa ito, nasa harap natin. Low MP side muna, pre. Low MP side muna. Okay, low MP side muna, pre. Takot ko na to, low MP side, pre, oh. Okay, low MP side. Sige lang, takot na to, pre. Yan. Okay, low MP side. Ubus pa to, pre. Ito ba, ano naman, pa-epe naman, pre. Kyler. Okay, pa-epe. Epe na. Epen pa, pre. Ito sila, titay. Epen pa, gago. Kahit wala akong bumps, maunahan ko to. Diba? Putang ina, tatanga. Sige lang, pre. Kuha pa ng kill, pre. Kuha pa ng kill, gago. Kuha pa ng kill, pre. Ano lang, nalikodan na. Last wave. Para, lu. Para. Okay, base. Yan. Ang magandang class. Apak mid, pre. Apak mid, bilis. Apak lang, pre. Maghintayan, ha. Walang pa-portal muna. Pukin ang ina nyo. Apak lang. Tara, 3, 2, 1. Tara, portal mid na, pre. Low MP, pre. Low MP. Mapupunta ako na. Low MP na, pre, ha. Low MP na, bilis. Dito na sila. Yung mga, ano, pre. Low MP. Lubak. Okay, low MP. Sige, low MP kayo, pre. Ito, sa green natin. Wala na, putang ina, nasa likod ko na. Ang dami pala nung bill. Tangina, 2 bill yung binabaril ko. Yes, wala ng kill. May archer pa yan. Archer, brawler, saka extreme. Okay, tara. Kaya bakit ang daming bill? Tapak na green. Portal na green, pre. Sige na, habol na. Freestyle na to, pre. Freestyle na, pre. Tara, paluhin mo agad. Gusto ko kayo dito. Epen side, pre. Ay, tangina. Epen side, gago. Epen side, pre. Nakapatay. Epen pa, pre. Sad life. King ina. Pumasok sa Romel, ah. 12 lang, pre. Lagi ako Kyler, nalilig. 182. Ang yabang mo naman, Kyler. 117-09, no? Panis. Urur. Si, 96 Rider. 138 lang ako. Ay, maraming salamat. Pahinga muna ako. Ay, magtidap. Yung attack na win rin, gago kinukuha ko. Tara, second market, wala mag-out, pre. Second market. Kakain lang muna ako. Mamaya na, sakupin lang natin. Wala bang mag-CW sa kanila? Sige, second market, CW. Okay, second market, pre, second market, ha. Dan, bilang ko to SP, ha. Dapat to, wala pa pumapasok sa kabila, oh. Oy, dali ako. Wala mag-CW sa amin. Yun, alam ko ba yung meron? Sabi ni Wala Paz. akong pake sa'yo. Ayoko, huwag ka naman dito. Kanina lang ng best mga tayo nagawan. Par, nasa na yung kasama nyo, par? Ano nga ako? Pa-inviter nga ako. Sali ko lang si ano.
Si Alex. Recruit at expel. Par, nasa na yung kasama nyo, par? Oy, pagilda ko. Ayaw pa nga. Tagal. Makakalit ko lang ng guild eh. Record lang ako. Ay, di ko ba na ano? Gago. Record lang ako. Kakalib ko lang. Hindi pwede, Ning. CW na. Vagina plus. Ay, hindi. Pwede pala mag-brawler. Parang brawler there. Ano si Ter? Lumipat yata ang Discord.